Hoffi wneud gwynebau dwl, hoffi wneud... O, helo, sut ydych chi? Hyw Aron ydw i, a fel ych chi'n gallu gweld, dwi wrth fy modd yn gwneud lluniau o gwynebau dwl. Wel, wythnos yma, os hoffech chi hefyd dysgu sut i wneud lluniau o wynebau, dyna fyddai'n wneud drwy'r wythnos, bob dydd am 3 o'r gloch, a chi wedi dod i'r lle cywir. Croeso i'r Criw Celf. Peidiwch â phoeni, nawn ni dechrau'n hawdd iawn. Digon hawdd i mam a dad, digon hawdd hyd yn oed i athrawon sy'n gwylio. Dot a gwyn. Na fe? Na beth ni'n dechrau gyda. Dot, gwyn. Triwch chi. Dot, gwyn. Dot, gwyn. Os ydych chi eisiau gwneud y bach yn fwy posh, allwch chi wneud fel hyn. Cylch bach. Lliwio mewn y cylch i wneud y dot gwyn yn bach yn fwy cute. Os ydych chi moyn wneud y hyd yn oed yn fwy cute neu ciawt, fel bysa fy merch chwech oedi yn dweud, allwch chi wneud cylch ac ailgylch ar y gwaelod a lliwio mewn rownd fyna'n ofalus mwyn wneud llygaid, cig, super ciawt. Ond mae gorau gen i just dot gwyn. Dyn ni gael rhain yn wynebau bach Kawaii. A gallwn ni troi rhain mewn i pethau ciawt yn digon hawdd. Siap calon, hwnna 1, 2, 3, 4, 5. Mae gen i mefusen fach Kawai cute. Neu afal Kawai, neu calon, neu cwmwl, neu rocket, neu unrhyw beth chi moyn. Greu, yn toddi, creadur, od, mwydyn, Kawai, pisen, Kawai, gwelelen, Kawai, seren, adeilad, balwn, beth bynnag chi moyn. Nawr gallech chi troi unrhyw beth mewn i rhywbeth ciawt trwy defnyddio gwynebau bach Kawai, bydde fel cwpan, neu cyfrifiannell, efallai, neu beth am het, neu bag, neu sgrin cyfrifiadur, neu pensil, neu beth am pentwr mawr o rhywbeth sy'n edrych fel tas fe'n ddrewllyd iawn. Just ychwanegu dot cig, a mae'n troi nhw yn ciawt. Triwch chi, dewis rhywbeth ddiflas neu drewllyd a'i troi'n cute. Yr unig reol yw, dyn ni ddim eisiau gweld dot trist. O na, dim ond hapusrwydd yn byd Kawaii, felly trowch wynebu weired yw droi'n hapus. Dyna beth dyn ni moyn gweld. Cymrwch fowlen, boring, bolen Kawaii, ciawt, neu cymrwch cyborg robot sydd wedi wneud allan o ddur ac adamantiwm ac yn teithio rownd y galaeth gyda'i gynnau a gyda'i llaw sydd yn drill trydan a'i missiles enfawr sydd yn gallu saethu a spikes ac adenydd enfawr trydan yn chwalu dilasoedd a mwg a lladd pawb a pob yn unig i fod. Dot, gwyn, ciawt! Mae'n arlunydd y dydd heddi yw Jamie Smart. Nawr, dyma enghraifft o rywun sy'n defnyddio'r steil Kawaii yna, ond yn neud e'n hollol cool. Dyma un o lyfrau, ffain chaffi. Sylwch, dot cig. A mae'n neud pob math o bethau. Moch, neu deinosoriaid, neu robotiaid, dot cig. Miloedd ohonyn nhw. Sylwch sut yn y lluniau yma i gyd mae'n rhoi pen eitha mawr a corff eitha bach i ychwanegu at yr ffordd cute. Mae cymeriadau fe'n edrych. Pen mawr, coesau bach. A mae steil lot o bethau mae'n neud yn debyg.
Bunny vs Monkey, Comics and the Phoenix neu The Dandy, mae werth checio mas I waith e. Hwna'n rhoi link yn y disgrifiad isod I chi allu weld I waith e. Teclyn teidi yr wythnos yma yw hwn, sef, wrth gwrs, y beiro. Dim pawb gyda holl bits and bobs celfyddydol a pethau posh, ond fi'n siŵr bod gennych chi gyd un o'r un yn eich tŷ. A mae'r beiro'n syndod o dda fel peth I arlunio gyda. Allwch chi wneud llinellau, ond hefyd allwch chi lenwi mewn, cysgodion, tywyll, neu wrth gwasgu'n feddal, allwch chi wneud cysgodion ysgafnach fel hyn. Felly, os ydych chi ond yn gallu ffeindio beiro yn y tŷ, peidiwch â phoeni. Gallwch chi ymuno gyda ni ar y Criw Celf a wneud lluniau bach dot gwyn fel yr pysgodyn jeli yma. Gyda'ch beiro arbennig. Iawn te, gêm heddi I 2 chwaraewr. Mae'r un cyntaf, sef chwaraewr pensel porffor, yn gwneud rhyw fath o doodle neu scribble neu rhywbeth fel hyn, unrhyw fath o siap. A wedyn mae'r ail chwaraewr, sydd yn pensel oren, yn gorfod edrych ar y scribble, neu troi rownd, ac edrych yna fe, a trio gael rhyw ffordd o droi mewn I llun o rhywbeth. Fi wedi gweld rhywbeth fan hyn. Beth os na I ychwanegu? Llygad? Chydig o beth dda hwn ac yn fuan iawn bydd y doodle troi mewn I Cowboy cats. Waw. O'r gorllewin gwyllt. So wedyn ar ôl i'r ail chwaraewr troi mewn I llun anhygoel, mae'n tro iddo fe, neu hi, I wneud doodle yn ôl. Felly, porffor, beth ti'n meddwl o hwnna de? Mae porffor yn dweud, na troi hyn rownd, tank, llong, hoiaden, blob, weithiau mae'n anodd, ond aha, newch chi ffeindio rhywbeth. Hyd yn oed os mae'n troi mewn I llun sy'n edrych yn rhyfedd iawn, fi'n siŵr y gewch chi rhywbeth yn y diwedd. Dyma ni, druan a hi. Menyw yn sownd, gydag ambarel wedi torri. So mae'r glaw yn cwmpo, a mae hi yn mynd yn lwb. Ac yn sefyll yn pwll o ddŵr. Allwch chi fynd nôl ymlaen, wneud siapau eich gilydd, mor hir ar chi moyn. Falle dechreuwch gyda siapau, chydig yn haws, ond os ydych chi'n chwarae gyda mam neu dad neu braw neu chwaer hun, newch chi'n rili anodd. Dyma un bach o beth allan o fod. Gen I syniad, cwmwl, na, beth am, helo. Enw I ydy Brenin Louis le 16 gyda fy wig hyfryd. A dyna chi, beth am I chi gael go? Her heddiw yw I chi troi'r byd yn cute gyda Gwynebau Kawai. Dwi wedi paratoi chydig o daflenni, lliwio mewn I rai bach, neu rai sy'n rhoi chydig o gyfryddiadau am sut I troi pethau'n cute a Kawai. A bydd rein ar gael, bydd y link isod yn y disgrifiad o le gallwch chi lawrlwytho rein a printio nhw mas I chi. Felly, drosodd I chi. Sgrin I ffwrdd, celf ar y bwrdd. Mi welai chi yfory. Hwyl.